Hello everyone, tini wo khe bosi saisinoi, bosi kholpheh douh, nougkha salnoima. Mma rao dol boli laikho ni hing ye phailai mi. Laikho lai nai. O, jaya go tre tong ou. Chung khe jang khe chini bachoi tongphi ou. Bosi kta poila nching se chung le samung se. Bosi saisini bosi kholpheh douhma ni. Nougkha salnoima wo tini khe. Bosi kta ni mai tui chápai zai phi khe uchih ha te mungha. Samung tong, dol pho saohthaih ye laikho ni hing ye phailai jam se. Nang malai phi na. Chima rao dol laikho sma sma khe khorungmo nuh ha. Ale rung ya. Aino bo se. Jang brao le rung koi senior ba. Chung khe junior ong khom chung pho rung nai. Taoh ko du khe no thana ha chung pho. Taoh le thanngnai ha pandan laikho pai ye. Tong le. Lai maithao mi phut kho pai ha, sal pho no tungthaih ya ni, aram se ha sal le. O bo skang hingnai rao le do tham sa betha. Hing khe bo kluh kluh khe hing tong, kluh kluh khe hing nai hing salai khe ba chungba kluh kluh khe hing na. Nai di he, chung le laikho pai ha, panda ni taoh le no tham nai se ha. Panda ni lai se. Laikho mam sa smart phi nai tre, a se smart ya, smart ya, pai tom se, a lachi phrung ya. Keha le thing te. Jepho zaga souhkho ra na.